eni Yesu. Atina miti malo kama twende hivi. Twende hivyo. Inua mikono. Eni Yesu. Matinga. Eni Yesu. Inua mikono juu. Mapaka. Eni Yesu. Makapaka Yesu kutika malo. Eni Yesu. Ngami kongo luongi. Eni Yesu. Nyinge ngongo. Eni Yesu. Ninye winge. Eni Yesu. Ojijo. Ino mawera. Eni Yesu. Kabalo lutiki malo kama. Wapi vigelegele. Awike sigala gala marjo kademere. Oroma denda eni Yesu. Oroma tinga eni Yesu. Na mitingo nyinge eni Yesu. Oroma lunga eni Yesu. Na mipako nyinge eni Yesu. Maneno nyinge eni Yesu. Na moro maluora eni Yesu. Oroma tinga eni Yesu. Oroma denda eni Yesu. Oroma paka eni Yesu. Chakipangi malo kama. Kamara kibalo. 1 2 1. Wapi shamba Lilian Tom. Awika sigala gala batekne Yesu wa. Lilian Tom. Asem. Oroma wero eni Yesu. Sem kama. Oroma wero eni Yesu. Oroma wero eni Yesu. Oroma wera eni Yesu. Namoro masungo eni Yesu. Sungane Yesu, sungane Yesu. Eni Yesu. Oroma sungo eni Yesu. Oroma sunga eni Yesu. Namo winja paka eni Yesu. Winja paka eni Yesu. Uritokie eni Yesu. Uritokie eni Yesu. Sem kama. Namo ero joge eni Yesu. Oero joge eni Yesu. Oero joge. Hey, mano Jijo. Wapi shangwe na God bless you vigelegele. Jijo. Pea microphone kwa Lilian Tom. Twende kazi Lilian Tom. Kwa haraka sana. Hallelujah. Alafu ngoja kidogo Lilian. Jadi mongeo Kenda DJ Ramogi TV. Jadi magombo nene. Ugombo nene. Pare uru ni Kenda DJ ni dalaka. Dakika matina ndo akele. Akele. Wewe Mondi. Twende kazi DJ.